Ҫурхи ӗҫсене пур енлӗн хатӗрленмелле. Техника юсавлӑ, ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем ҫителӗклӗ, вӑрлӑхӗ паха пулмалла. Ҫӗре апатлантармасӑр та май ҫук. Ял хуҫалӑх предприятийӗсемпе фермерсене удобренипе Чӑваш Республикин апат-ҫимӗҫ фончӗ тивӗҫтерет. Ҫак кунсенче апат-ҫимӗҫ фончӗн Ҫӗрпӳ районӗнчи филиалне удобренин черетлӗ партийӗ ҫитнӗ. Кӑҫал Чӑваш Ене пурӗ 14 им-ҫам тӗсӗ кӳрсе килме палӑртнӑ. Аммиак селитринчен пуҫласа тӗрлӗ хутӑш таранах заводран тӳрремӗн турттараҫҫӗ. Удобрение маларах заявка панӑ хуҫалӑхсем илсе каяҫҫӗ. Им-ҫам кунта ҫулталӑк тӑршшӗпех килсе тӑрать. Хальхи вӑхӑтра, сӑмахран, акана хатӗрленеҫҫӗ. Эпир канмалли кунсӑр ӗҫлетпӗр. Пирӗн тӗп тӗллев ҫурхи ака ӗҫӗсем тӗлне ял хуҫалӑх предприятийӗсене удобренисемпе кирлӗ чухлӗ тивӗҫтересси. Тӗнчери кӑткӑс лару-тӑру ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене нимӗнле чӑрмав та кӳмӗ. Ҫуракине пуҫӑниччен ҫӗре апатлантармалли материалсем те ытти ҫултисенчен кая мар килмелле региона. Вӑхӑтлӑ килет, куна час халь ҫитрӗм, миҫере вуннӑра тухрӑм эп, уже ҫитрӗм тиеп те, тепӗр ҫур сехет, все, карӑм та. А кунта час пулать, килеп те, ҫӗртонна уже тӑват рейспа пӗтересшӗн, 25 ҫӗртонна илсе кап та. Пӗрре экономи колхоза. Хуҫалӑхра ӗҫлекенсен удобрение килсе илме май пулмасан предприяти минераллӑ хутӑшсене хӑйсен транспорчӗпе те ҫитерсе пама хатӗр. Унччен вара ытти тӑрӑхран ҫитнӗ тавар ятарлӑ экспертиза витӗр тухать. Удобрени пахалӑхне хак панӑ хыҫҫӑн тин унпа ҫӗре апатлантарма ирӗк пур. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Святослав Петров.